Il s'approcha d'elle et la fixa droit dans les yeux. « Tu croyais que je t'aimais? Tu étais juste une opportunité, Zeinab. Une échelle que j'ai grimpée. Maintenant que je suis arrivé en haut, je n'ai plus besoin de toi. » Zeinab sentit son cœur se briser en 1000 morceaux. Elle tenta de se lever, mais l'un des hommes posa une main sur son épaule pour la forcer à rester assise. « Ibrahim, supplia-t-elle, la voix tremblante. Mais il ne répondit pas. Il appela la banque. Sous les yeux de Zeinab, il donna des ordres froids. En quelques minutes, les comptes furent vidés. Tout ce que son père avait construit. Tout ce qu'elle avait protégé. En un instant, tout disparut. Jetée sous la pluie comme une mendiante. Mais le pire arriva quand Ibrahim se dirigea vers la porte. « Il est temps que tu partes », ajouta-t-il en ouvrant la porte d'entrée. Zeinab resta figée. « Quoi? Tu n'habites plus ici? » Et Ibrahim, « C'est ma maison. » Plus maintenant. Deux hommes la saisirent brutalement par les bras et la traînèrent dehors. Le ciel, qui semblait partager sa douleur, se mit à pleurer avec elle. Une pluie battante s'abattit sur la ville. Zeinab tomba à genoux sur le sol froid. La porte se referma derrière elle avec un bruit sourd. Elle leva les yeux vers le ciel, la pluie coulant sur son visage comme des larmes amères. Tout était fini. Son amour. Sa richesse. Son foyer. Elle était maintenant seule, sans abri, sous une pluie glaciale. Et pendant ce temps, à l'autre bout de la ville, Ibrahim se mariait avec Fatou dans une grande fête où le champagne coulait à flots. Zeinab aurait pu mourir ce jour-là. Il y a un proverbe africain qui dit « Quand le ciel t'abandonne, la terre t'accueille ». Mais ce soir-là, pour Zeinab, ni le ciel ni la terre ne semblaient vouloir d'elle. La pluie tombait sur la ville comme une malédiction. Froide. Lourde. Impitoyable. Zeinab, pieds nus, vêtue de son pagne trempé, errait dans les rues comme une ombre. Les passants? Ils jetaient des regards furtifs, certains murmuraient entre eux. Mais personne ne s'arrêtait. À quoi bon? Dans cette ville, la richesse attire les louanges, mais la misère fait détourner les yeux. Ses bijoux avaient disparu. Son maquillage s'était fondu dans l'eau et la boue. La femme puissante qu'elle était le matin même n'était plus qu'une silhouette frêle, battue par le vent. À chaque pas, ses souvenirs la poignardaient. « Tu croyais que je t'aimais. Tu étais juste une échelle que j'ai grimpée. »